Чечекленет, илемленет юратнӑ Чӑваш Ен. Пирӗн тӗп хуламӑр Раҫҫей шайӗнче иртекен 2024-мӗш ҫулхи «Культурӑллӑ тӗп хула» халӑх сасӑлавӗнче хутшӑнать. Шӑпах ҫак ята Шупашкар хули ҫӗнсе илме пултарӗ. Ҫулсерен иртекен «Культурӑллӑ тӗп хула» ята ҫӗнсе илес тесе кӑҫал Раҫҫейри 19 хула заявка тӑратнӑ. Тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр тухса вӗсенчен 8-шӗ финала лексе сасӑлава хутшӑнма тивӗҫнӗ. Грозный, Калининград, Чулхула, Новосибирск, Самара, Томск, Чита тата Шупашкар хулисем. Асӑннӑ тупӑшу интернет уҫлӑхӗнче «Аргументы и факты» сайтра пырать. Хальлӗхе пирӗн тӗп хуламӑр 13 000 ытла сасӑ пуҫтарнӑ, пӗрремӗш вырӑнта. Пӗтӗмлетӳ кӗркунне пулӗ. Авӑн уйӑхӗнче суйлав комитечӗ ҫӗнтерӳҫӗне палӑртӗ. Пӗрремӗш хут ку сасӑлава 2014-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Ун чухне Хусан хули мала тухнӑ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул ҫак конкурсра Екатеринбург хули ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова.